Hi, so vondoag well ekj een Video moaken äwa PCOS. Ekj darf vondoag nu nich mea de Midwife moaken, ekj well daut noch. Bloos mie spält soo lota Tiet met Schwangerschaft un aules, ekj kom schwierich to Dinja doonen. Although see säd, nu wia see met aule opp, nä? So ekj wudd nu eene Tiet kjennen doonen. So ekj woa noch eene improved version von dit moaken. Ekj docht, so, ekj haud daut aul soo lang wult moaken. Ekj deed mea doaräwa nu studieren, ekj deed mea doaräwa lieren, ekj deed mea soone Information to kjrieen doaräwa. Mie denkjt, ekj wudd dit nu aul rutstalen un ekj woa noch een freschet Poat doaräwa rutstalen, wan ekj doa kom. So, oba hopentlich kjenn jie währenddessen doawäajen aul waut lieren un aul Help kjrieen. So, jo. So PCOS, bloos noch eemol een kjlien bät äwagonen, waut es PCOS? PCOS es wan Frues nich normale Periods han, dee han dus veschiedne Probleme. Jie kjennen uk trigjgonen no daut aundre Video, wua daut väl dolla explaining that. Ekj woa daut linken in de description, ooda daut aus daut näakjste Video aun linken. Oba wan Frues soo Pickles han, ooda wan dee wudden soo extra Hoa wausen, soo Maunsmenschen daut deit, ooda dikjre Hoa wausen. Kaust noch mau een bät Babywoll haben, eena. Oba nich soo dikj aus een Maun, nich met Kjlia, nich soo staut. So, jo, un de androgens, de blood levels, de androgens un de blood levels sent nich normal. So, PCOS, daut kaun sea trubblich sennen fa Frues en veschiedne Wäaj en äa Läwen. Un eene ut acht Frues haft daut. Some woaren veleicht hunjscha han aus aundre, oba onjefäa em Derchschnitt eene ut acht Frues haft PCOS. Daut es de jratsta Trubbel, waut Frues met trubblen doonen, wan dee wellen en aundre Tiet woaren. Frues waut doa doonen strugglen met en aundre Tiet woaren, daut es de jratsta Trubbel, waut dee met trubblen doonen, toom daut Foaken nich schaufen well, wan daut aun de Fru licht. Daut kaun je noch mau aun dän Maun lijen. Un oba wan daut aun de Fru licht, daut es de jratsta Trubbel, waut de Frues sikj met schaufen motten. So, ekj hab mie een bät eene List jemoakt un ekj hab mienen Computer hia op, toom secha moaken, daut ekj de baste, rajchte Information jäwen doo. Mien Vestaunt es noch een bät soo musch noch mol. Mie spält sikj soo. Oba jo, äwa pregnancy. Un so, toom diagnosed woaren met PCOS, again, irregulare periods, dee veleicht nich komen, ooda daut dee emma, emma lot sent, un jewesse lot sent, ooda veschiedne lot sent. Daut du nich mol kaust sajen, hey, miene periods komen aule 28 Doag, ooda miene periods komen aule 31 Doag, ooda miene periods komen aule 35 Doag. So, kjeene periods ooda emma interessaunte patterns, daut du die never opp veloten kaust, wanea woascht du dien period kjrieen. Un some uk, dee woaren dan bie ons em Hus nich, dan woaren dee, you know, soo bosich, soo eendrajchtich periods kjrieen un daut emma sikj opp dän Dol schuwen wudd. Un uk Pickles un Hoa un aulahaunt, waut dan nich normal es, werkjlich fa Frues. Jewesse, I mean, ekj kjenn nu een bät Pickles un aulahaunt, pregnancy hormones, dee sure doonen noch mol äare Dinja. Oba wan jie een Bloottest fa androgens, een Dokta dee wudd checken, een Bloottest doonen, un du hast huage androgens, diene androgen levels sent nich normal. Un wan du wurscht een Ultrasound han, du wurscht derchdachen, un doa sent sea väl, daut PCOS, een Dinkj es, du hast sea väl Eia en dien Eiastakja, en dien Kjarpa lat emma een Deel Eia loos. Un dee deit uk werkjlich een Ei groot wausen. Un so, un daut kaun fa een Problem jäwen. So, wan doa dan sea väl, sea, sea, sea väl kjliene Eiakjes sent, un dien Kjarpa kaun sikj doamet nich omgonen. So, daut sent some von de Dinja waut PCOS es un deit. So, oba waut daut kaun veuasoaken, es, du hast eene schwoare Tiet, schwanga to woaren. Wan du hast pregnant woaren, kaust meist nich, ooda daut schauft nich. Daut well bloos never nich waut doonen. Un wan du dan noch kaust schwanga woaren, dan hast du väl leichta daut du woascht miscarriage han, daut du woascht Baby velieren, daut du woascht een Staup derchgonen. So, doa es een hechra Risiko dan. Nich daut et onbedinjt passieren woat, hopentlich nich. Mie jeit sea scheen met miene Kjinja un ekj wudd aundre Menschen daut uk jennen. So, un ekj wudd hopen daut de Frues nich doaderch gonen. Oba de Risiko daut daut passieren woat es hecha. Un krakjt wan diene Hormonen nich rajcht schaufen doonen, dien Kjarpa daut nich aula gaunz rajcht kaun met omgonen. Un noch een Problem es Jewicht oppnämen. Daut es nich aule Mana woat, nich aule Frues woaren, oba Frues, dee woaren Jewicht oppnämen, wan see PCOS haben. Un daut Jewicht oppnämen, daut haft väl doamet to doonen, wan Insulin, wan daut dien Zucka em Bloot. So, wan du, aulsoo, bät aus wudden see eene Zuckakrankheit haben. Un some Frues, dee woaren uk Symptomen doavon kjrieen, aus de Kjarpa kaun nich sikj soo väl met Zucka omgonen, wan de Hormonen daut aula derchenaunda es. So, sea väle, dee woaren met Insulin Trubbel haben, een Wajch ooda aundre Wajch. So, daut es een Problem, daut de Kjarpa daut Zucka nich sea jenuach ut daut Bloot kaun rutschaufen. So, un Trubbel met Schlopen, Frues Trubbel haben met Schlopen, daut kaun sea väl uk doamet to doonen haben, wan du hast PCOS. Nich onbedinjt daut woat een Symptom sennen un sajen, okay, nu kaun ekj schlajcht schlopen, nu mott ekj PCOS haben. Nich onbedinjt daut, oba sea väl Frues waut doa PCOS haben, dee haben Trubbel met Schlopen. So, un noch de jratste Risiko, de aundre, de latste, waut eena emma met to gonen, hey, dit es hia een bät een Risiko, es Kjräft. Wan Frues, wan dee ieescht lang nich eene Räajel jehaut haben, fa met PCOS, un haft sikj woaren lang haft kjeene Räajel haben. Un ons Lief, daut es soo jemoakt, aule Moonat saul sikj daut utscheiden, eemol utschalen, utreinjen. Un daut deit never utreinjen. Un daut woat emma jrata un dikja un daut but bloos emma dolla un emma dolla opp. Un daut kaun veuasoaken daut Frues hechre Chance haben, Kjräft to kjrieen. So, Kjräft es schlajcht. Un daut woat eena nich wellen. So, daut sent some von de Dinja waut Frues passieren kjennen, waut de PCOS haben. Un wan du normala, ooda du hast Periods. So dan es dien Risiko fa Kjräft väl läaja. Un, like, dan es daut nich onbedinjt soo daut du woascht nu een hechra Risk haben, Kjräft to kjrieen. Wan du dien Period aule jewesse Tiet wan kjrichst, oba em Haustich, du hast, like, fa 4, 6, 12 Moonat, hast mol kjeen Period. Un du best oba noch aun diene 20, 30 Joaren. Dan foa nom Dokta, dan see wie nu waut du doonen kaust, wan daut haft, daut loont sikj. Un aus daut kaun, wiels dan jeft daut de schlajcht, wan daut emma jrata un emma jrata sikj oppbuen deit, daut kaun sikj toopsaten, daut kaun schlajchte Bakterien un aul daut jäwen, nich Bakterien. Oba daut kaun die dan doa mau Mess jäwen, waut die Kjräft jäwen deit. So, eena mott daut aule jewesse Tiet mott sikj daut utscheiden. Un von some Doktasch, waut ekj horchen deed on YouTube, waut see sajen deeden, at least eemol aule 3 Moonat. Weinichstens eemol aule 3 Moonat eene Räajel haben. Toom daut de Risiko läaja blift. So, yeah. Un nu to some Dinja waut wie kjennen doonen, toom daut PCOS kontrollieren, toom daut läaja hoolen, toom daut eena sikj bäta feelen kaun, fa dee waut doa haben. Ekj sie sea dankboa, ekj hab nich PCOS. Oba no ons Äten oppaussen, exercisen noch mol. Dus fa Walks gonen ooda irjentwoo aule Dach, you know, een bät Trappen gonen, bat eena sien Hoat aunfangt bät dolla to pompen. Un irjentwaut, een Exercise doonen, waut fa een okay es. Of course, fa soone waut varicose veins haben, un ekj weet daut sea väle Frues waut veleicht watchen doonen haben. Pauss opp daut jie nich woaren rannen, jumping, or waut wie daut mau. Soo lang aus daut to hoat opp diene Beenen oppkjemt, dan leewa daut nich doonen. Un so, fa some, un doaderch woaren some Frues uk Jewicht velieren. Un daut woat halpen, daut PCOS bäta unja Kontroll to hoolen. Un daut schauft uk Medizin to brucken doafäa. Doa woaren veschiedne Doktasch woaren aun die naunkjikjen un dee woaren veschiedne Medizin toroden, wäajen veschiedne Wäaj, woo du diene Probleme hast. Some Frues, dee woaren dolla met een Problem haben, some woaren dolla met aundret. Un oba doano woaren Doktasch dan uk eene jewesse Medizin jäwen. Un oba daut es wichtich, daut wan jun Dokta junt Medizin veschriewen deit, froag dän wuarom. Froag dän, waut wie noch proowen kjennen, waut wie ieescht proowen kjennen. Es dit de baste Rot, waut du hast? Woo woat mie dise Medizin halpen? Wan, daut jeft sea feine Doktasch, oba daut jeft uk Doktasch, dee, wan du dee nich woascht froagen, dee woaren die nich fein behaundlen. So, and sometimes dee bloos froagen, hey, waut hast noch fa Rot? Ooda hey, woo woat mie dit halpen? Un waut sest, un woo von Wajch wudd mie aundre Medizin halpen? Woo kjenn wie secha sennen, daut dit mie veleicht bäta halpen wudd aus eene aundre Medizin? Daut woat een foaken moaken denkjen, okay, so dise Persoon well waut weeten. Veleicht woaren see sikj noch mol stieren. Un Doktasch, waut nich feine Doktasch sent, dee woaren sikj stieren, wan du Froagen frajchst. Wan een feina Dokta es, oh, dee woat mootich sennen, die to auntwuaden. Dee woat mootich sennen, daut du Information weeten west. Dee woat mootich sennen, die daut to erkjlären, wan daut du die interessieescht fa diene Jesuntheit bäta to kjrieen. Daut es waut een feina Dokta woat doonen. So, jo, oba some von de Medizin, waut dee woaren jäwen, de ieeschte, waut de Doktasch jeweenlich woaren nofoten, es birth control. Un nu sent Monatspellen, ooda woo Menschen dee nanen, daut jeft veschiedne Wäaj, woo Menschen dee sajen doonen. Dee waut doa doonen vebieejen, daut eena nich saul schwanga woaren. So, wan du west schwanga woaren, du hast PCOS, ooda du denkjst, du hast PCOS, un du west schwanga woaren, saj dän Dokta, hey, ekj well schwanga woaren. Ekj hab Trubbel doamet un ekj well schwanga woaren. Un wan nich, dan woaren dee die woarschienlich eens aun dise Medizin aunsaten. Un daut woascht du dan onbedinjt nich wellen, wan daut nutzt die nich. Un dan noch soone Pellen aus daut, dee haben äare ieejne Risikos, dee haben äare ieejne Trubbel met sikj, waut dee die en Werkjlichkjeit een jewesset Trubbel jäwen doonen. Dee sent uk nich 100%. Dee sent om een Problem beschmäaren, en Jewissheit. Dee woaren een Risiko raufbrinjen, daut du eens Kjräft kaust kjrieen von, wan du never diene Räajel hast, wan du Pellen ennämen deist, de birth control, dan motst du aule jewesse Tiet eene Räajel haben. So, fa dit Problem woaren dee nich soo de Tee aunsaten, ooda daut bät waut saum em Oam aunsaten doonen, ooda soo irjentwaut. Fa dit Problem es dan krakjt de Pellen, wan de Pellen, dee moaken dien Kjarpa, daut dee mott eene Räajel haben. So, daut woat toom Vebieejen sennen, daut du nich eens Kjräft kjrichst. Ooda daut diene Räajel räajelmässich blift. Now, daut heelt die nich. Daut heelt dien Kjarpa nich. So, daut es dan daut. Un dan dus eene Medizin, dee heet Metformin. Un daut halpt sea fa Menschen, waut met Zucka Trubbel haben, met Insulin Trubbel haben. So, wan du Insulin Trubbel hast, un du kaust dien Insulin, een PCOS Trubbel hast, un du hast Insulin Trubbel, du kaust dien PCOS bäta kjrieen met Metformin brucken, wan daut halpt de Zucka em Bloot to regulieren. So, daut kaun die doaderch met halpen. So, daut woat, wan du aun Medizin aun deist, daut woat waut bätret sennen, fa wan du west aun aundre Tiet woaren. Un ooda Anti-Androgens, un daut jeft daut uk veschiedne Sorten, sent uk nich soo sea väl, woaren halpen fa diene Pickles un aulahaunt veschiedne Medizin, om daut dien Ovulation, wan daut wie räden, daut PCOS, fa, un doa hast du soo sea väl Follicles, soo sea väl von de kjliene Eiakjes, oba nich eent woat riep. So, wan du Ovulation Medizin brucken deist, dan deit dien Kjarpa daut schuwen, daut dee eent von dee weenichstens riep moaken deit, ooda daut dee eent ooda mea von dee riep moaken deit. So, daut woat halpen daut du dien Period dan kjrichst. Dan woascht du ovulating, un wan du ovulated hast, dan woascht du een Period kjrieen. Woo dan Periods utbliewen doonen es, wan du hast nich ovulated, jo. Du hast nich ovulated. So, daut sent some von de Dinja. Un jewesse mol waut Doktasch noch mol woaren doonen es Progesterone jäwen. Bie jewesse Doag en de Räajel, toom daut dien luteal phase een bät aundasch es, toom daut et sikj dolla enstalen deit. Un daut jeft dan uk veschiednet, dit waut dee lota kjennen doonen, wan eent too oajch woat ooda irjentwaut, daut jeft uk Operationen waut see doonen kjennen un soo wieda un soo wieda. Un, oba daut es aul, you know, daut es aul noch wada een gaunz aundret Bilt, wua ekj noch nich soo väl von vestonen doo un woarschienlich uk nich een Tietbilt woa. So, doo ekj dän Dokta een bät doll Froagen äwastalen. Wan et soo väl oajch es, daut de Dokta soo irjentwaut toroden deit, Froagen stalen, soo aus ekj aul säd, emma Froagen stalen. Waut kjenn wie sest doonen, like, waut woat dit doonen fa mien Kjarpa? Un soo wieda un soo wieda, soo aus ekj aul säd, soo Froagen stalen. So, waut ekj nu noch well metjäwen, fief Rot, fief Äten, waut eena wudd sellen gaunz wajch von bliewen, wan eena well PCOS halpen bäta woaren. Äten waut en Fat jebroden es, es Buddelfat. Ekj fa mie, ekj befinj daut Schmolt, wan eena Schmolt broden deit, Schwienschmolt, feinet freschet Schwienschmolt, daut jeft nich daut Problem, aus wan eena en Buddelfat. Soo, wan du wurscht die Eadschocken-Strämels broden, ooda du wurscht die Meatballs broden, en Schmolt broden. Nich en Buddelfat, nich Sojafat, nich Sonnenblumenfat, nich 1, 2, 3 Fat, nich Inka-Schmolt, nich von de aulahaunt Marken jeft et noch. Oba aul dise Fats waut, wan dee daut Fat moaken doonen, dee doonen daut soo sea, sea, sea heet moaken, toom daut bosich jeit. Wan du dien Schmolt reed moaken deist, du deist schlachten un du moakst dien Schmolt, daut woat nich soo heet woaren, daut woat nich soo sea aules doot jemoakt en daut Fat, aus en Buddelfat. En Buddelfat, wan dee daut doonen extracting, daut es dän Prozess waut dee derchgonen doonen, de químicos waut dee doabie doonen, dee sent nich jesunt fa die. So, wan du dan deist diene Eadschocken-Strämels en Buddelfat broden, un du atst dee, du deist dien Kjarpa Schoden toodoonen, du deist diene Blootodren toobacken, ooda, like, dee doonen oppbacken met de Tiet. Un Entzündung jeit hecha, un soo wieda un soo wieda. Un daut deit dien Kjarpa aula Schoden. So, wan du dan Eadschocken-Strämels jankren, ooda du jankren Meatballs, ooda waut emma du jankren to broden, em Fat, es Milanesa ooda whatever. Daut en Schmolt broden. Ooda en beef tallow, daut es Rintsschmolt. Un, ooda en Olivenöl, en Avocado Oil, soo irjentwaut veschiednet dit. Daut jeft veschiedne Wäaj, woo eena sikj daut kaun doonen. Un selfstjemoakte Botta brucken es gaunz aundasch aus stoajekoffte Botta brucken. Stoajekoffte, bloos eefach Stekja Botta ooda soo waut. Daut es meist daut selwje aus Buddelfat brucken. Un nu es et daut selwje. So, wan du kaust leewa selfstjemoakte Botta kjeepen ooda selfst Botta moaken, daut es väl bäta un väl jesunda. Un dan woat die Botta uk nich soo leicht schoden. So, Fat. Daut es de ieeschte Rot, Fat. Ooda daut es jebrodet Äten. Refined carbohydrates. Een Dinkj es witt, mähljet Äten äten. Un wan, daut jeft dien Kjarpa sugar spikes. Un een Dinkj waut eene aundre Fru, dee haft uk een plautdietsche Channel, ekj jleew, ekj woa dee Channel doa motten linken. Un see haft een Suabrotdeech. Daut es eene gaunz aundre Sach, daut deit dien Kjarpa gaunz aundasch aus normalet Broot. Ekj weens fa mie, ekj haud dise Schwangerschaft aun met läach Blootdrucktrubbel. Un ekj fa mie, ekj moakj daut, wan ekj wudd bloos von de Backerie een Brootjes holen, ooda han Cookies jekoft biem Stua un sajen, man, vondoag hungat mie bloos mol no Cookies, ekj well mie mol een bät Cookies äten fa Freestikj. Doa wudd ekj sea väl dolla Trubbel han. Doa wudd ekj mie sea väl schlajchta feelen, uk Brootjes von de Backerie. Oba wan ekj selfst Suadeajbroot moaken doo un ekj doo jeweenlich, bloos bie ons es nich Energy hab un ekj hab to schwoa too. Wan ekj Suadeajbroot äten doo, dan haud ekj nich dän Trubbel. Wan daut es aundasch jegonen aus met Häw. Un dise Fru en de Channel von räden deit von selfst Mäl moaken. Aus ekj dän Video, ekj mott mau aufcutten, wäajen mien Phone daut nich gaunz soo eejentlich kunn groot jenuach de Video opp eemol moaken. Oba dan woa ekj dän nu toop stekjen un dan daut dan oppdoonen. Un soo, wan eena selfst Mäl schrooden deit, un eena sikj daut Weit kjeepen deit un daut schrooden deit, daut deit waut gaunz aundasch waut uk fa dän Kjarpa aus waut Stua jekofftet Mäl. Oba Stua jekofftet Mäl, Suabrootdeajch moaken, Suadeajch Broot moaken, halpt sea. Ekj weens aun mien Kjarpa, ekj kaun daut besonda nu wäarent dise Schwangerschaft, ekj kaun daut sea, sea spieren. Soo, nich nur bloos Donuts un soo wieda un soo wajch, un aules soo daut äten. Un wan die irjentwaut von wittet Mäl jankat, ekj, fa mie, ekj befinj mie, Kornelroll deit weinja Schoden aus irjent aundret, wäajen daut haft Kornel mank. Un uk seete Drinks drinkjen, soo aus Coca drinkjen, Sprite drinkjen. Some Menschen, un ekj meen nich schlajcht to sennen to irjentwäm met dit ooda irjentwaut, oba sea väle Menschen, dee wudden sea leicht Tee haben to Meddach. Emma aule Meddach kola Tee haben ooda dit ooda jant, ooda Juice aunrieren un soo wieda un soo wajch. Ekj sie eefach, ekj sie eene Persoon, ekj kom doa nich soo leicht too. Un wie sent daut väl dolla jewant, jeweenlich, wie woaren bloos Wota drinkjen to onse Moltieden. Wie woaren selten sest waut to onse Moltieden haben aus Wota. Un uk Fleesch äten, waut soo aus Wieners von Stua sent. Un aulahaunt sent daut, soo aus dee kjliene, aul daut, soo aus Worscht un soo aus Jamón, Chemex, veschiedne sent daut, ooda sent waut aul, soo aus, na, waut heet dise Marke noch mol? Daut sent daut soo Fleesch, daut es aul väajebrot un daut kaun soo leicht schlajcht woaren, aulahaunt sent daut. Doa haft sea väl Preservatives, aulahaunt mank, daut sea väl procesado. Soo, daut es Äten, waut du woascht wellen von wajch bliewen. Un veschiedne Äten, soo aus wan eena sikj daut Maruchan un Ramen Noodles un veschiedne sent soo daut, daut es nich jesunt fa een. Kaun eena dee nu perhaps never ever mea äten? No, daut es okay, dee noch mol hia un doa eemol to äten. Oba doavon wajch bliewen soo sea aus mäajlich. Un soo, daut sent aule met soo fief Sorten Äten von waut eena wajch bliewen wudd. Un soo nu daut näakjste, aule fief Äten waut eena aule äten wudd, toom halpen daut eena sikj bäta feelen deit. Whole grain. Wan eena kaun soo, aunstaut wittet Mäl, leewa aule Brootmäl un soo daut, ooda soo aus ekj aul säd, jeschroodet Mäl. Un uk Greens. Greens äten. Wan, soo aus Salot, soo aus Kale, soo aus veschiedne Dinja. Ekj hab veschiedne Sorten Salot. Ekj fa mie, ekj jleich Romaine Lettuce väl bäta aus de normale Lettuce. Mie spieet sikj soo, dee helt sikj enne Fridge väl lenja. Un dee deit nich gaunz soo leicht soo weekj woaren aus aundre Salot foaken wudd wellen. Feschfleesch es sea fein. Un uk Bäaren un Frucht. Soo aus Frucht, veschiedne Frucht äten, oba, like, uk sea Bäaren von de Frucht äten. Un uk Schaublen, soo aus aulahaunt Lentejas, Schaublen, Nät un dee Sorten äten. Soo fa Frues met PCOS, Fesch es een sea feinet. Although, wan eena sikj daut Stekj kjeepen deit, es et een bät aundasch. Wan eena Menschen waut feschen kjennen, fa dee es et väl bäta aus fa dee waut een Stekj kjeepen doonen. Fa dee waut een Stekj kjeepen doonen, es daut fa een bät soo, woo haben dee jefescht, waut haben see Fesch jejäten, aulahaunt. Un doa kaun dan eena uk mea Scheet moaken. Soo, du woascht Fesch äten wellen, oba du motst seenen daut et eene feine Qualität es. Un ooda uk waut selfst, waut emma du selfst fa Fleesch opptrakjen deist, wan du Schwien opptrakjen deist, ooda du deist Heena opptrakjen, ooda du deist Rintsfleesch, Beesta opptrakjen, ooda Schop. Soo, veschiedne es et leewa Fleesch äten, waut eena selfst irjentwua, ooda du hast eene Schlachtarie, wua du die kaust fein Fleesch holen. Un waut saj wie, eena fein Fleesch äten deit. Soo, daut sent some Dinja, waut eena äten kaun, waut eenem halpen doonen. Un nich soo väl procesado es, aus väl aulahaunt interessaunt mank es, wäa weet, waut daut Äten aula jejäten haft, ooda waut see aules met jesprayt haben, un waut nich noch aula, wan eena daut soo kaun, eena selfst haft oppwaussen kunt, daut es daut gaunz baste, oba ekj weet, daut daut schauft nich aulawäajen, ekj kaun nich een groota Goaden haben, daut es een sea schod. Aulmol seenen fa näakjstet Joa, seenen waut dan woat sennen. Ekj proow dan wada een bät bie bät, oba eena mott aunfangen, wua eena aunfangen kaun. Soo. Un fa Hierbas, daut jeft veschiedne Hierbas, un doa woa ekj nich gaunz soo sea aungonen, uk nich. Wan daut, like, woa ekj met de Midwife noch dolla räden äwa. Un wan dee wudd väl bäta noch doaräwa weeten aus ekj doo, soo, jo. Daut jeft Hierba, dee heet Vitex. Vitex, daut hab ekj emol ea von de Midwife jehieet, daut see daut sea leicht fa veschiedne Uasoaken to roden deit, waut met Räajel to doonen haben. Oba daut mott krakjt een jewessa Jewacht jebrukt woaren. Soo, dit wurscht du onbedinjt wellen met somebody doonen, waut dee weet, waut dee doonen. Soo, dit wurscht du nich bloos, oh, nu woa ekj mol seenen, aus ekj daut vesto. Dise Hierba, dee es een bät eene stoakjre. Un dee kaun uk mea doonen. Soo, oba dee halpt fa hormone imbalance. Un du kaust uk Cornel Tee drinkjen, ooda, soo aus ekj aul säd, wan die noch waut seet jebackt, daut hungat ooda irjentwaut, leewa Cornel Roll äten aus sest waut. Un leefstens doo nich too väl aulahaunt Seetet äwa. Wan daut deit, Zucka deit Entzündung halpen stoakja woaren. Daut deit Entzündung fodren. Un oba met Cornel, Cornel halpt, daut eena nich soo väl Inflammation haft, eena nich soo väl Entzündung em Kjarpa haft. Un daut halpt uk een jewesset, daut een sien Kjarpa sikj bäta met Zucka omgonen kaun. Daut hee daut bäta vesteit rauf to brinjen. Daut hee daut bäta kaun mea. Un turmeric. Turmeric es uk sea fein fa de follicles. Daut een siene follicles, waut dee doonen wausen, daut dee bätre Qualität. Un du hast uk Ashwagandha. Un daut halpt Stress läaja kjrieen. Un waut sajcht, es daut hia noch? Soo, wan dien Stress läaja es uk un dien Cortisol Levels bäta sent, daut halpt dien Kjarpa, daut diene Hormonen bäta kjennen omgonen. Un Black Cohosh, daut es een naturala Estrogen. Un väl Frues, dee fält dan een jewesset met Estrogen trajcht to stalen. Om daut äare Räajel un äa PCOS bäta unja Kontroll bliewen kaun. Oba daut Vitex, Ashwagandha, Black Cohosh, daut woaren soone Medizinen sennen, waut ekj nich wudd onen een Midwife ooda onen somebody brucken, waut doa waut wist, aun waut eena wia. Waut ekj wudd tus, wan ekj wudd tus selfst wellen proowen, een bät waut to doonen es Corn Oil un Turmeric, met daut aul aunfangen proowen. Un wan ekj wieda waut well, dan wudd ekj no irjentwäm gonen, waut doa weet äwa krakjt, äwa woone Doag, waut to brucken. Wan de Vitex, waut ekj weet doavon es, dee brucken daut bloos aun een jewesse Doag von äare Räajel. Daut dee daut bloos woaren von een jewessen Dach bat een jewessen Dach brucken. Daut es nich de Moonat derch, waut see daut brucken doonen. Un soo, daut wudd ekj een bät aula oppaussen, woo ekj daut besonda met Vitex, woo ekj daut brucken deed un wanea ekj daut brucken deed. Un nich onen somebody daut brucken, waut die kaun sajen, hey, woone Doag brukst du un woo väl brukst du. Soo, jo. Hopentlich hab jie waut Information von dit Video jefungen. Un ekj well doa wada noch mea Videos moaken. Un ekj well noch eent von dit moaken. Bloos ekj docht, ekj haud aul soo lang veschloten, ekj kjeem doa nich too. Ekj wudd et nu noch schwind moaken. Un ekj wudd mol seenen, daut daut mol waut deed, daut de Frues weens something aunfangen kjennen. Jo, wan du uk kaust daut läaja moaken, hey, waut doo ekj von daut schlajchte Äten äten, bät mea von daut goode Äten äten. Un du kaust aul een kjlien bät aunfangen Dinja to doonen, dan kaust du aul een bät bäta moaken, enne Städ oaja moaken. Enne Städ een sien Läwensstil wieda soo läwen, daut eena Dinja sikj fa sikj selfst oaja moaken deit fa een sien Kjarpa, eena een sien Kjarpa daut schwanda moaken deit. Soo, hopentlich hab jie waut jefungen, waut junt jeholpen haft. Information jefungen, waut junt toom Nutzen jewast es. Un dan seenen wie ons en daut näakjste Video. Dankscheen fa watching. Bye.